Hello friends, nokno teisa haino hai lamsogo ani o video o. Chwng tini saimalainai YouTube ni kaisa tips no twiwi no chwng tini teisa video, chwng o video ni bisingtwi saimanlai somnai. Hwnkhe norok o video no puila no haite paithak jora nai tongdi. Tini ang tini topic wngkha YouTube ni je I button no bahai khe link rinai, chini video ni link. Norok I button saimaya kho hwnkhe ang phunugwi rinai, naidi yang digi kaisa o video tabuk choli tongmani jaga o I button norok kaisa nukkhwna, a jaga o line swijak tong phaikhwna. Hwnkhe norok nai naidi, amo hai khe ani o video o I button no click khai naikha hwnkhe ani video ni kaisa riwi mane link kaisa norok nuknai. Hwnkhe norok omo hai link norok a nongni video o, nongni je video ni I button no bahai khe link, o video ni link rok norok rinai. Abono twi no chwng tini swrwnglainai, hwnkhe norok o video no puila no haite paithak jora nai tongdi, ang norok no pura complete step by step o video no phunuknai, swnamwi phunuknai. Hwnkhe video suru khainani swkang norok ani channel o puila phai tong hwnkhe channel no subscribe khaina ta pokdi tei bell icon no press khai all notification bell no bo on khai rwdi, tamni hwnkhe ang jephuru video kwtal upload khaikha hwnkhe nongni aro jotono slai swkang sogwinani bagwi. Hwnkhe thalaisinai ani mobile screen o, let's go. Phaidi hwnkhe friends, ang tabuk norokno ani je video ni I button no bahai khe link ri omo norokno complete khai phunuknai. Hwnkhe puila chwng Chrome browser o thanai, norok video no skip khaiyawi nai tongdi. Hwnkhe YouTube o thanai, YouTube o thamani pore tabuk YouTube channel phainai, er pore omono desktop mode khainai. Desktop site khaidi, desktop site khaimani pore tabuk nongni channel o hapdi, nongni channel ni icon nugwi mankha na kinaro, hwnkhe norok a jaga o click khaiwi nongni je channel, YT Studio eba YouTube Studio o norok hamna nangnai. Hwnkhe YouTube Studio o thangkha, YouTube Studio o thamani pore tabuk bahai khe ri amo norokno phunuknai, er pore tabuk o jaga o nugwi mankha na video, ei video ni option a jaga o click khaidi. Click khaimani pore nongni je video je tongmani omo jotono nukjagwi phaibainai o jaga o. Hwnkhe tabuk nwng bo video ni link rina muchung, bo video o nini I card wngkha I button rina muchung eba I button o nwng video ni link rina muchung, hwnkhe a video no choose khaidi. Hwnkhe tabuk ang mobile bai YouTube channel bahai khe khulok, omono ang o video o ani I button no rina muchungo, hwnkha hwnkhe ang o jaga o, o video ni title o click khainai, tabuk channel bahai khe search o tunai. O jaga o ang o video o rina muchung hwnkhe o video ni title o ang click khainai. Hwnkhe tabuk ang o video ni title o click khai, click khaimani pore edit option o thani eko kolom norok nugwi mankha na. O jaga o thani, o jaga o thamani pore tabuk nongni je omo eko o jaga o edit ni bagwi phai phaikha. Er pore nugwi mankha na oro I card hinwi. I card norok nugwi mankha na tola o, hwnkhe I card o click khaidi. I card o click khaimani pore nongni je video omo, omo tabuk eko nukjagwi phaikha tabuk o jaga o nongni je I card o norok video ni link riwi manai. Bahai khe rinai hwnkhe norok nugwi mankha na saka o video playlist channel hinwi. Hwnkhe norok video ni link rina muchung hwnkhe video o, video ni plus o, er pore playlist ni plus o, er pore channel ni plus o, channel ni link rina muchung hwnkhe. Hwnkhe norok omo hai khlaiwi nongni I card o omo hai khe link riwi mano, nongni channel ni bo link riwi mano. Hwnkhe tabuk romdi ang o video ni link rina muchung hwnkhe video ni plus o click khaidi, video ni plus o click khaimani pore tabuk ang jekunu video kaisa norokno naharwi phunuknai, norok jekunu nongni je video ni I card o bo video no rina muchung jeba kaisa choose khlaina ari. Tabuk ang o video no se ang o video ni I card o thepana muchung hwnkha hwnkhe tabuk ang o video o click khaikha, click khaimani pore eko omo hai khlaiwi add wngkha. Hwnkhe tabuk norok nugwi mankha na tabuk mo eko tola o yango kwkhwrang kaisa nugwi mankha na norok. Hwnkhe tabuk o kwkhwrang, tabuk a jaga o puila o no nongni je video ni suggested video I button omo, omo hai khlai pora swijak twi phainai. Hwnkhe tabuk omono ang tei kubuni jaga o se nukjak rina muchungo omo hai pora. Hwnkhe tabuk omono eko o kwkhwrang no omo hai khlaiwi romwi twlangdi. Omo hai khlaiwi eko romwi tabuk o kwkhwrang no eko omo hai khlaiwi romwi omo hai khe tonwi mano. Tabuk o jaga o rina muchungo, ang o jaga o tonina muchungo, o jaga o da tonina muchungo, o jaga da tonina muchungo. Je ja phano nini icha nwng tonina muchungo, je jaga o nukjak rina muchungo omo hai suggested video. Ekta mo hwnkhe kaisa pora nukjagwi phaima si bo timing o, bo time bo nini pora omo hai khe suggested video hinwi nukjagwi phainai. Hwnkhe tabuk ang oboni bade bo tei yang saka o norok nugwi mankha na o jaga o. O jaga o tabuk nongni je video card hinwi nukjagwi mankha na. A jaga o bo norok omo hai khlaiwi set khlai mano. Tabuk ang 5 minute, 5 minute 20 second no ang nukjak rina muchungo, hwnkhe 5 minute o jaga o 5 minute 20 second rinai, hwnkhe 20 second rikha hwnkhe tabuk nongni je omo hai khe je pora swijak twi phaimani suggested video hwnwi, suggested pora swijak twi phaimani tabuk o 5 minute 20 second o sogwi kha hwnkhe nongni omo hai pora nukjagwi phainai. Hwnkhe I button hwnkhe to mo, I button hwnkhe to mo o video ni pura ta wngkok o no tongnai, ekta khe pora khlai, pora khai a timing o nukjak sinai, omo hai khlaiwi norok set khai mano. Hwnkhe tabuk norok kwbangma set khlaina muchungo hwnkha hwnkhe tei kumuni video bo teisa dui tinta norokni I button no video rina muchungo hwnkhe oro nugwi mankha na tola o I ni yang plus o. Hwnkhe o plus o click khaidi, plus o click khaikha hwnkhe oro video playlist channel hinwi nukjak phaio, hwnkhe teisa video o click khaidi, video o click khaikha hwnkhe tabuk o video no ang choose khaina hanai, o video no rina muchungo hwnkha hwnkhe eko tei kaisa nukjagwi phaikha. Hwnkhe oboni bo nwng timing omo hai khlaiwi no nini ichha mote nwng set khlai mano. Hwnkhe norok buji khna bahai khlaiwi video ni I card o wngkha link riwi. Hwnkhe omorok norok bujiya hwnkhe ani video ni tola o comment khlaiwi sadi teibo bujiya hwnkha hwnkhe. Hwnkhe rimaya hwnkhe. Hwnkhe aboni pore save bahai khe khainai, save bahai khe khainai hwnkhe norok nugwi mankha na eko yango kwkhwrang kaisa save hinwi nukjak tongkha, hwnkhe ah jaga o save ri ridi, save ri rikha hwnkhe no nongni video save wngwi thangsinai. Hwnkhe save wngwi thangkha hwnkhe omo hai khlaiwi save wngwi thangsinai hwnkhe. Ang to o video no save khaina muchungya hwnkha hwnkhe ang save khaiya, hwnkhe norok save khai ridi, save khai rikha hwnkhe save wngwi thanai. Hwnkhe friends, chwng tini saimanlaikha YouTube tips no twiwi chini I button no bahai khe chwng link riwi rinai, chini video ni link bahai khe chwng chini I button no add khainai, chwng omono twi no chwng tini completely swrwnglaikha. Tei ang norokno khai phunukha ani mobile screen rogo. Hwnkhe norok o video naithokjak khna hwnwi ang uansugo, eba nongni bagwi helpful wngkhna hwnwi ang uansugo. Hwnkhe norok o video no chajak kha hwnkhe like khaina ta pokdi, tei omo hai kwbangma borok saimanya tongo. Hwnkhe o video no bo kwbang kwbang khai share khaidi, tamni hwnkhe joto borokno o je YouTube tips no twiwi saimanani bagwi je o feature rokno bahai khe add khai chwng omorokno saimanani bagwi joto borokno. Hwnkhe norok jotono share khaidi, hwnkhe tinini bagwi aswkno wngnai, malainai next video o.